kerja dan ngurus rumah bareng-bareng. Gak bisa pilih salah satu. Kalau badan gak dijaga, semuanya keteteran. Masak, nyiapin bekal anak, ujung-ujungnya bisa kecapean. Aku selalu bawa Gurafit kemanapun. Karena kalau tiba-tiba tenggorokan gak enak, gak bingung lagi deh minum apa. Dengan komposisinya yang alami, bantu banget meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Bisa diminum 3 kali sehari juga ya, Mam. Setelah itu bisa lanjut kerja lagi deh. Jadi kerjaan beres, rumah beres, semuanya oke. Cobain juga yuk madu Gurafitnya. Bisa dibeli di apotik, toko herbal, atau klik linknya ya.